Assalamualaikum. Sebelum melanjutkan penjelasan materi ini, jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe ya. Dan ini adalah nama-nama pengisi materinya. Di sini kami akan menjelaskan secara singkat tentang tanaman herbal sebagai obat batuk. Materi pertama, manfaat jahe dalam mengatasi batuk pilek. Jahe bersifat diaphoretik yang membuat jahe efektif menghangatkan tubuh dari dalam dan memicu keluarnya keringat. Hal ini akan membantu meringankan batuk serta pilek. Selain itu, jahe mengandung antioksida yang membantu membersihkan racun dari tenggorokan dan saluran pernapasan. Selanjutnya adalah kandungan gizi jahe. Secara umum, jahe terdiri dari air, serat, karbohidrat, protein, lemak, mineral seperti kalsium, fosfor, dan zat besi, serta vitamin A, B1, B3, dan C. Jahe juga mengandung enzim proteolitik, zingibain, minyak atsiri, oleorosin, gingerol, dan senyawa fenolik. Sedangkan jenis komponen bioaktif yang terkandung antara lain adalah gingerol, syogaol, diaryl heptanoid, curcumin, dan antioksidan. Selain untuk mengatasi batuk pilek, jahe juga memiliki manfaat lainnya, yaitu menurunkan berat badan, menjaga kesehatan jantung, mengatasi masuk angin, meningkatkan sistem kekebalan tubuh, mengatasi gejala osteoartritis, menjaga sistem pencernaan, mengatasi nyeri otot, mengurangi nyeri menstruasi, menurunkan tingkat kolesterol, serta membantu melawan kanker. Bagaimana cara membuatnya? Pertama-tama, parut 1,5 sendok teh jahe segar, kemudian rebus 4 gelas air. Setelah itu, masukkan jahe ke dalam air rebusan hingga 5-10 menit. Kemudian, saring airnya untuk memisahkan air jahe dari ampasnya. Air jahe dapat diminum baik panas maupun dingin. Bila rasanya terlalu kuat, dapat ditambahkan madu atau perasan lemon. Terima kasih, jangan lupa untuk tetap jaga kesehatan ya.